Tini haino hai chini borom gwnang sir, respected honorable sir. Norok borok nukkhna tamni himale lukuni bisingo obono question tongo je chini respected sir ni bisingo bini background tamo, bini laibuma tamo, bo sabo, bo bo jagani, bo tamo. Laibuma bai kwrwngjak norok nai tongdi, boni khwna samung tang bwtang tangnani bagwi tini chini borom gwnang maya gwnang respected sir gyan gwnang, bo bini sir, bini soru soria kokho hwnma hai ABCD swrwngwi thangmani, lekha pora swrwng thangmani, je aswk kuchuk wngwi thangkha o sikha guru. O chwngsacha pohoro sokpaina swkang borokni thanino bo swrwngwi thangmani. O swrwngmungo phaiwi bo tini aswk kotor wngkha, abono phunuknani bagwi chwng khapurumwi ma thangkha chini borom gwnang sir ni logi. Kwbangma jorao no norok nukkhna, hopung sapung himwi chini borom gwnang Sir Doctor Biswajit Debbarma tini jora aswk tini jorao himwi norok borokni bagwi sara Tripura rajyo no bo kaisa platform o twlangnani bagwi kaham initiative naharwi tongo. Hwnkhe aroni bisingo no chwng kwrwng kwrwng thaio no, kwrwng kwrwng jora rogo no obo hai je tam bo position o twiwi chwng kaisa borok ni bisingo borok hinjagwi man. Abo hwnkhe no prothom swkang ama tei babu. Boni yagulo chini swrwngmung bo jaga man hinkha hwnkhe swrwngmung hwnkhe khoroksa sikhani guru hwnwi mano, teachers, borokni bade chini thinang kwmaui thango, borokno chini bwskangni lama. Borok tini kaham hamya phwrwngwi rohormani kwrwi hinkhe chini mungsa sinimung kwrwi. Abo hai kwlaino chini borom gwnang sir, respected honorable sir wngwi tini bwchajak, borom gwnang sir Doctor Biswajit Debbarma, bini guru hwnwi mano, bini sikha guru, tini o jagao boni thaio phai sokphaijak. Prothom o jagani simino yapri hwnwi mano, bo simani bisingo, rwngmani bisingo. Phaidi hai khe chwng swkang puila chini borom gwnang Sir Doctor Biswajit Debbarma no swnglainai. Boni yagulo bini sikha guru oro achukjak tongo, bono bo chwng bini bisingtwi bo bini kubui, bini laibuma o je bini swrwngmung, je phwrwngmung, je bini rwngmung rokno chwng silainai. Phaidi hai khe swkang puila respected honorable chini Sir Doctor Biswajit Debbarma no swnglaiyano. Hai khe sir, tini to o jaga nini laibuma bai kwrwngjak kaisa sinimari phai nuk phaikha. Oboni bisingo no nini porichoi. Haini bisingo tini bahai ma tongkha, bobo hai sana muchung. Tini ni o sal kwchang Sir, sir sono ang nukhai muktwi kwlaio. Mane aswk khai tongthokha, sir no ang, sir sob somoi no ang malaio, ang bai phone kok sao. Nwng bahai tong, bahai cha hinwi hinkhe Agartala rok thaka hano phone khaio. Hinkhe ani life o kwbangma jwngjal, hamya chaya, chukya jora rogo phano sir ano call khaio. Hinkhe ang belai kheno muktwi kwlaina naio. O sir song tini ani life o hariya jat kaisa, ani life o ano borok foundation khairokha. O sir ano para o tongphuru ano nogo rok thangwi bo ano phwrwngwi kha, tuition bo phwrwngo bo ano nogo thangwi, hinkhe ani school o bo master, ani school o borok ano, ani life o borok ano, borok tongphuru ang second position o ma tongya, first position o mangno ang ano borok abo hai khe rwkha. Whole life ang second position o ma tongya, abo ani sir songni, borokni arsibat, borokni maya, borokni kaham phwrwngmung, kaham ano phwrwngmungni bisingtwi ano tini ang mwswk jora ham humya je chukya, je tini ang somajo, society o kaisa kaham clean, neat and clean, kaisa hamjakmung, borokni bising kaham uansukmung, bwskango chubanani amtwi uansukmung, sir songni bisingtwino joto bilap wngo. Sir ani foundation, ani guru. Bono nukhai ang khakchango, tei khoroksa ani yong tongo, bo bo ani sir no. Borok khoroknwi khe ano bam bam sawi ano bwsa hai khe ano totally borok ano pori rikha. Bwskango ano twlang rohorkha. Belai kheno khakchangkha sir no nugwi, khai bwkha tongthogo, hai phano sir songni sorirok hamya. Ang jora jora khobor mano bo ayang Nepal rogo thango, yang thango. sori rok hamya wng tongo, nogo bo sori hamya kwrwng kwrwng. Abo hai ta hwnkhe tini kisa jora mankha ba para thangwi naina hin phaimani. Amswkno. Hambai sir. Hai khe sir no tei waisa haino hai ma khulum phiro. Nini bisingtwi no tini khoroksa borom gwnang sir chini sara whole Tripura rajyo no twidulnani kaisa, Tiprasani bisingo borok wngwi pho borokni bisingo borok hinjaknani khoroksa buphang kaisa bwchakha hwnkhe abo kwbangma borokno oxygen rwi mano tei kwbangma sakolom rwi mano. Abo haino norokni bisingtwi khoroksa tini respected honorable borom gwnang sir Doctor Biswajit Debbarma wngwi bwchajak. Abo hai laibumao nini je phwrwngmung bai, nini je, nini bwskango norok to buma bupha hai cheraini simi nukkhwna torwi thangmani kaisa buphangno, kaikha hwnkhe twi luo, toro, abo hai khe step by step torwi thangmani nukha norokni mokol bai baithak. Tini norokni bwsani soman norokni sisyo wngwi tini norokni oro phaiwi, khakchangjak tei nugwi, khatungjak. Aroni bisingo bini chwraini simi tini jorao bobo hai bini behavior rok kisa sina muchungo sir. Khe sai khna ridi. Khulumkha. JR News and Entertainment Channel. News and Entertainment Channel. Hwnkhe ang to Gangadon ani first posting, 1993. Hwnkhe ang bo kusu cherai swkangno chakri bo mankha ba. Teisa juice bo tongo aphuru. Aphuru thangma pore naikha, nai para amchai rogo gorok naikha. Hwnkhe je aroni ongkhor thangjak rok, a area ni level bwswk, aborok nai naimani aphuru prai no six seven rok hwnkhe prai se pora yakarjak. Hwnkhe omo khub kosto mankha puila puila phuru borokno mane school o cherai rokno rohornani. Besir bak cherai no aphuru school haina naiya, guardian rok socheton kwrwi, hwnkhe je buma buphani cherai ni buma bupha rok kisa socheton gwnang. Borok no khai chwng thik khe kachar rom lai kha, ani senior in charge tongo tei khoroksa, bini mung khai Sudan Debbarma. Hwnkhe ang bo cherai no, hwnkhe cherai swkang phan bo tei kisa sorir susto, swrangma bo bisi. Age pori phuru bo education subject kaisa porimani. A pori phuru khe abono mane mo bontwi chap maya wngo. Hwnkhe jephuru chakri jibono thangkha, o education je ani bwswk ano guide khaikha, o education aphuru se ang bono bini gurutto bujio. Hwnkhe a gurutto twi nang cherai rokno chesta khaikha, apran chesta khaikha. A Gangadon school agi kebo sininai se kwrwi. Hwnkhe aphuru annual sport wngo. Annual sport wngkhai chini Gangadon area ni baire ongkhor thangna nango aphuru se. Hwnkhe chwng thangkha mane no chini kami amchaini cherai bwlwi kwrak kwrak bokni khe train khai kheno borok prochur bokni talent ongkhor haio. Chini kami amchai onek talent talent cherai rok tongo, bokno chwng mane swkang twi miya, omono chini kaisa bertho de hinani tam hinani. Takswk jora ang ani jibono ang khub amtwi wngjak ta. Hwnkhe sir, tini obo hai khe nini bwskango nini sisyo eba nini student wngwi nukjagwi nini bisingo khatungjak, khakchangjak nono tini ashirbad nanani phaijak, abono twi le nwng bobo hai sana muchung? Bini bisingtwi. Hwnkhe iko haino jephuru cherai rok phaio, chwng to borok bai no chini 4-5 ghonta school o ma katogo. Hwnkhe borok no chwng emang kotor nuknani bongno uansuk rio. Borok class kotor thang khai nini tak nwng jesaba manthong, chini thani bongno chwng maya no swnam tono. Jesaba man tongthong, tiksa tongkho, tiksa tongkho hinwi chwng bono tono, bongno khe chwng pura mano hinwi khe sa saya, man tong phano mano hinwi sajak ya ta. Chwng bono tep tongkho, tep tongkho hinwi bongno emang phunugo. Hwnkhe chwng o takrokni ha kotor, ha kuar jagani kokrok sai khna rio. Hwnkhe Biswajit bo a dolon kaisa kwlaio, bini best step tongo. Hwnkhe borokno bo amtwi khe dagarmang dagarmang borok bo ek somoi emon khe wng hai kha, bo emon mane aphuru khe bo school bodo se khailiya, bo school thaiwi tong se maliya. Ang kuphuru thebo bo ano nasing lai tongo, bo ani lama botok botok unsur lai logi logi hailaio, school chuti wngkhai bo rwkthalai hailaio, chwng mane pura mane tam hinani bo satro sikok ekta bondhutwopurno ekta poribesh khai tisakha ta. Hwnkhe aphuru nukjakkha je cherairok swkang ako khaikha, borok kebo ukolok naisingna kwrwi tabuk, tak phano khoj khai naidi bongni batch ang aroni ongkhor phaima prai 5 bosor wngkha ang tabuk ani je lai thanai cherairokno mung je muitungma rokno Facebook rogo naituk naitukgwi je malaiya cherairokno ta praino baksa kormo jibono baire rok wngthangbaikha. Hwnkhe bono ang Facebook ro naituk naitukgwi bo bai jogajog khaio. Hwnkhe emne to waisa wuisu ang bo ani school kwchamno khatangwi thangwi ma haio. Hwnkhe to phano o je pori thangmani baksa chehara poriborton thangmani class 5 jora porimoro chehara poriborton thango. Hwnkhe borokno ako haio je wngo nukjaknai rok. Ano sini ko sa, "Are nwng sab chongkha," ang kisa koroi tongo. I koi din age se tei khoroksa cherai ang bai malaiho bo tabuk gota Pankaj. Ganani no Pankaj. Bo BA khaima pore nursing paijak phun tabuk, nursing paiwi paijak hinsa ari sa ringa ojang. Hwnkhe borokni bisingo, borokni group o, abo to school o porimani to, school o porimani to kwbangma student no tongnai. Aboni bisingo school ni life o bobo hai position rogo tong chini sir borom gwnang Doctor Biswajit Debbarma? Bahai tomung rok tong bo? Biswajit khai to bini extraordinary tongo bini thani. Aborokno. Bo, bwtwi hai borok wng bo school borti wngnani upojukto wngya kho. A somoi no boi lapsa twiwi, khata lapsa twiwi bo twrwk twrwk sutinai. Haiphuru bo twrwk twrwk hainai bo. Aphuru cherai khoble bo. Mane boyos pungya phuru no bo school thango. Hwnkhe bono lukurokno le bahai hamjakmung rok tong bo, chwraini simi no bwtwi behave rok tong? Bahai tongmung rok? Na, aro to school o thang khai chwng jotono no bongni discipline no maintain khaina manda class khaio bujogo. Hwnkhe ang je manmani ani Gangadon school ni cherai rok jotono kaham. Tak phano, tak phano nai nai mano, khoj naha khai jotono. A area o 6, 7 pori khe se pora yakanai drop out mangsa tongbai mani. Tabuk khoj khai naikhe ta master degree nahajak, BA complete khaijak, radiologist wngjak, nursing paijak. Hwnkhe bini Biswajit khai to saisa lab kwrwi, bini buphayung Binod bo antai no Delhi thangjak Navodaya porijak. Hwnkhe Biswajit khe saisa lab kwrwi, bo khe international student. Hwnkhe Facebook rogo ang prai no naio. Hwnkhe malai aphuru khe waisa waisa call khaio. Bini talent rok bahai behave khai nwng, bahai extra rok, bahai nuk? Eko extraordinary borokno cherai, extraordinary cherai phano sai mano chwngbo kisa, mane o cherai rok bai mangsa tongnani. Hwnkhe borok extraordinary, bongno extra bai care nahao je antai kotokli cherai tongo, bongno extra care ma nahao. Mane borok bobisot ujjol. Bongni o thwi tongma gun no chwng ebo sijari rinani chesta ma khaita. Chwng bongni master hisabo chwng to aswkno, chwng to primary ba 10 sete 11 bosor jora se bongno tono, aboni pore khai to borok higher education mano ongkhor thango. Hwnkhe chwng je manjak khai to kaham no nugo. Hwnkhe bo bini kok je samani bo class o second wngya hwnba bo soi kok no. Chini primary jora khe bo antwi ta ang bini senior rok thangkha ta abo to ang aswk saimaya la. Position top o tongo ta. Ayang thangkha kai to tamo wngkha abo to ang saimaya la. Je nini jora twi khe nwng nukrukma jora twi khe position. Emon di salsa tongo. Chini IAS visit khai bono swngmang swngmang. Ebono mane bo se swngmailiya. Bono aswk aram nangjak aswk swngkha. Interest nangjak swngkha ta. Mane taibo swngo, taibo saimano, taibo swngo. Bo aphuru class sinai borok no interest nango, bo aphuru class 5 o pori tongo, bo muitu tongo saimaya. Bono emon khe swngsukha, bono IAS bo khub aram nangjak. Bini mungwi no ang bo, ano bo IAS bini bisingtwi no ano khub jemon guru, jemon sisyo hwnma khlai kha ta. Khub chajak lang kha ta. Aw, aw. Buma buphano to bwsa bwtwi no bumung khai dela. Hai diba? Bwsa bwtwi bumung hamya khai khe buma buphano bumung thangwi hai diba? Chini master rokni tam manthai tam tong ba? Aw. Chini cherai rok jephuru college o pori tong hinwi sakai chwng abo no kisa bwkha tai bwkha phuli hayo tak bisa si chwng hai sator manma mane bo bwswk wng wngya ano bo bini logi logi mo phonani nini student iko news hai ko nwng no nukha nai ble hinwi sata. Aw, thik, thik, thik. Hwnkhe chwng bo abono ta chini manthai ba. Chini cherai rok success wngkha khe chwng mahang chwngo. Porinai chwrai rokni bagwi tak present situation rokni bagwi le bahai nwng nuk tabuk present no khe tam rok sana muchung sir kisa message. Tini bisi bo paina nai tongkha ba. Kisa, norok borokni to boyos rok bo wngkha. Lukurokno bahai kwcharna muchung porimani dik diya. Ang ani kami amchaio twi mane research hai ta, sob somoi ang analysis khaio, o cherai rokno tam khai lai rina, borok tangwi ukulok kwlai tong. Hwnkhe ani analysis abo samo ba cha chano cha chaya saimaya. Mane chini guardian rokno bo ang analysis khaio. Chini guardian rokno nai naikha. One number to guardian. Chini guardian rokno nai naikha je guardian rok jottoni socheton tongo, borok khe Agartala kwlang thango. Hingkhe bini slai tikisa socheton, jehetu chwng simna area tongo ba simna area ni kok sano, tikisa kom rok khe gamsa kapra, hinde yang lephung hinde ayang rok twlangma hai nukta. Hingkhe bong slai tikisa tola hingkha kaino chini iko para, para gana goni English medium tongo aro tonwi baio. Hingkhe aroni je bara, je tamphina bono, tamphini sajina bono je bara tongmani. Abo khe tei jai khailaiya, school borti khai rikha mane no chini guardian tamo so, o mane bongni kam kotor kaisa paikha hai uansugo borok. O cherai rok bo khe chwng tak bullai ma tongo. Thik, thik, thik. Hingkhe bongno tam sanani chini wano borti khe je upojukto tongnani, a upojukto chwng mane maya ta. Bo okhor gan to jekhe mana nango, hingkhe chwng bongno wano phwrwng mangse chini mane je bini standard tongna tongmani abo kwrwi hai wng thang ta. Hingkhe tak tei kaisa o English medium hinwi to thang tong thangma kaham. Hingkhe chini khe Bangla medium, tao chini Bangla medium no prai no English medium khai ribaikha. Hingkhe CBSE, o CBSE kok sai ri tei kaisa kok mui tongkha. CBSE hingkhe to bini wngkha nursery ma tongnai. Hingkhe chini CBSE to khai ribaikha, kintu class 1 by 2 ni boi nai nai de standard, abo nursery poriya khai bo a boi no cover khai maya hai ma tongjak ta. Ekdom thik sakha sir. O standard mane nursery sara swng o jaga twlang se mai hai wngta khub kosto. Cherai rok bo je class 1 ni je standard wngna tongmani bo wng maya wng tongkha ta. Hingkhe chini kami amchai khe to guardian rok bo aswk kisa tan kom. Chaitok ya. Chaitok ya hingkhe. Pora tamo aboni system se siya. Hingkhe tei kaisa o no detention policy chalu khaiwi abo bo khub side effect wng tongkha. Bo bopha bo bini bwsla bwsa bwtwi fail jengya hingkhe bo khe tan kom wng thangkha. Thik, atwino. Hingkhe omo belai no side effect wngjak hingkhe taklai khe to kaisa order ongkhorkha class 5 bai class 10 no, ang class 8 ni bongni standard wngya khe bongno mane re-exam riphano teisa pori rina hinwi mankha, chwng to official bai bo kagoj to maya kho, mane YouTube rogo nukha ta khobor rok channel rogo. Da, belai khe hambai sir. Belai khe hambai nini je topic samani bisingtwi belai nangkukmani, belai khakchangjaknai kok, belai muitu khlaijaknai kok, belai historical kok rok wngnai obo, laibuma o norok nai mannai, taibo kubui kothoma, taibo khakchangjak kok rokno chini JR News and Entertainment channel ni bisingtwi khna khna chini laibumani kok rok je kusung kusung hwnma hai borokni je langma tongsa bo to chwrai ono, korok bo khaikha bo, chakri rok hwnkhe aphuru ni simi je nukmani o laibumani kok rokno sai khna rikha tai present situation o bo chini education system bobo hai wngwi tongkha chwrai rok poriya, poriyawi bo pass wng hwnkhe tamo porinai ba a present situation ni tongmung norok khna khna hwnkhe obo hai situation wngwi tongkhai thinang chini bwskango tamo wngnai chini cherai rok. Chini bismani bekreng hinjago chwrai rok. Borok o education system abo hai changing bai borokni knowledge, borokni rwngmani bo position o sogwino. Abo swngmung tongnai comment ni bisingtwi sadi, joto lukurokni bisingtwi, JR News and Entertainment Channel, jotono no khakchangmung tei hamjakmung, kebono allegation thepanani ya, kebono hamya sanani ya, jotono no hamjakmung tei khakchangmung yapharwi joto lukurokno, nai tongdi chini kubui tei kothoma, khakchangmungni bisingtwi jotono no hambai.